keipweni pohn mwoalen wahu en erekiso ko en Pohnpei, wauneki Isonahnken ko, Likend ko, Nahnalek ko, Nahnkeniei ko, wahu tohrohr ong sapwellimatail Kepina, keriaun Kepina, Speaker en Legislature, Sounkopwung Lapalap, lapalap akan nan palien tiahk, mwomwohdiso, government, oh tohn Pohnpei unsek, patohwan luke kupwuren koaros ong nan sapwellimatail rongen rahnwet. Ngehi Serlin Nicholas me pahn patohwan kalelehki kupwur akan audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Oh iet oaralapen sapwellimatail rohng kan: keieu, Sokehs Rebellion Day, oh keriau, kasarawi en kaulahn pwukoa. Rohng sang Kolonia, wehin Pohnpei. Ni Pepweri 24 en pahr 2020, wehin Sokehs patohwan kasarawi oh kawih arail tungoal rahn kesempwal, iei rahn en Sokehs Rebellion Day. Kasarawi oh kawaupen rahn kesempwal wet patohwan wiawi nan mohsen tangatang en wehin Pohnpei me patoh Delonier nan wehin Nett. Kawaupen rahn kesempwal wet patohwan wiahkihda ni prokram mwotomwot ehu pwehn kawauwih oh kasarawi rahn kesempwal wet, oh patohwan imwisekla ni kamwadong nanpwungen ehuehu sukuhl kan nan wehin Sokehs. Keriau oh kaimwiseklahn sapwellimatail rongen rahnwet e pid kaulahn pwukoa. Kasarawi en kaulahn pwukoa ong director kapw en kempahn sukuhl en wehin Pohnpei patohwan wiawi ni Pepweri 24 en pahr 2020, kuloak 3 mwurin souwas, nan conference room nan ohpis en sukuhl en wehin Pohnpei me patoh Delonier nan wehin Nett. Me patohwanda kaulahn pwukoa wet iei sapwellimatail Kepina en wehin Pohnpei, Honorable Reed P. Oliver, ong director kapw en kempahn sukuhl en wehin Pohnpei, Mister Stanley Epse. Nan prokram en kasarawi wet, sapwellimatail Kepina en wehin Pohnpei patohwan wia ah tungoal sakarada nin duwe met. Ahi tungoal kaping pwurehng Speaker oh Legislature keisek. Ni ansowohte, ni menseng en rahnwet I pil patohwan peki me division chief kan me kak patohpene, e teten mwohn kasarawi en rahnwet kuloak 3, pwe introductory meeting ieu de kapehse ieu en wiawiong director kapw nan pehn kasarawi oh keisek sang kein. Pwehki ei patohwan kamehlele mwein sapwellimatail ansou e pwoat, e palingehla, pwehki e sohte ita, oh pwehki administration wet e patohwan tepda, a soahng tohto me kitail ketin sohsohpai da pahpa ni rahnwet, iangahki soangen issue mwahu me pil patohwan rehtail, iangahki transition me wiawi, iangahki soangen doadoahk tohto me patohwan patohwan. A pwehki pwoatin ansou I patohwan pekihda me chief kan nan palien education en patohpene, oh sen tungoal director kapw pwehn kak kapehse, oh pil peki utuht en division kapw kan koaros nan education ong director. Pil soangen mwomwohte I pil pahn patohwan peki kupwur koaros, kaidehkin de peneinei, tohndoadoahk en education mehlel, kitail kan, members in legislature, me doadoahk pwukat kaidehkin en director kelehpw. Doadoahk wet pil kaidehkin en division chief kan kelehpw, de principal en Pohnpei kelehpw, sapwellimatail issue. Pwe sapwellimatail seri kan me pahn patoh nan parent school kan, wasahn kasukuhl kan, nin arail pahn pil drop oh patehng kitail rapahki marain en kaweid, kaidehkinte loalokong, ahpw e kisakis en erpit pwehn kak mie katakin kasukuhl. Ei tungoal kaping ong emen de ansou wehwehki pwe utuht en I pahn patohwan wiahki mehlel keriaun Kepina en Pohnpei oh ki, nan tungoal kaping mehlel Legislature, Speaker, koaros. Se pahn patohwan wiawi nan kak en doadoahk en wasaksi, oh pil patohwan koaros nan kak. I pahn patohwan sohte patohwan reirei oh tohto pwehki kitail mwahngihalahr oh pil mwahngihalahr oh ngiralahr ong mwahngih koaros mene kapahrek me reirei kan. Ansoun doadoahk pil anahne patohwan en mwotomwot, a doadoahk en lang. Congratulations, kalahngan Speaker oh members kan koaros. Oh prokram en kasarawi wet patohwan imwisekla. ni ehu sakarada me sang Director kapw en Kampahn Sukuhl en wehin Pohnpei, Mister Stanley Etse. Ki Kepina, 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 Vice Speaker, Honorable Members kan koaros, ketin dolo lapalap, keidi teikan nan dahme tiahk. Oh kitail koarusie me patoh de kohsang sehdan. I patohda pwehn patohwan pein weliandi pein ngehi oh ei tungoal nanemen, tungoal werek, ah tungoal sili peneinei tikitik, peneinei lap, oh wia tungoal kaping. Keieu, kaping ong Kepina pwehki idihd me patohiong ie. Kalahngan en kupwuromwi Kepina pwehki koapworopwor, pwehn sapwellimaniki, oh silidiong ie pwehn wia sapwellimomwi sounpapah. Pil men poakehki kaping wet weliepe wini kou kosonned keisek. Vice Speaker, Floor Leader, Speaker, oh koarusie Honorable Members, inenen kosihda, lapalahn kamanaman, de pahn sohte kak, pahn doadoahk wet pwehki nempe, mwail ketikihong ie. Nan ansou me I patohwan legislature, sohte kak patohwanda nominee ma nempe. Eri I pahn inoukihong kumwail me I pahn wia kak koaros, I kak pahn Kepina, administration wet, pwukoa en apwahpwalih sapwellimatail pahn kamarain. Oh pil kumwail, pwehki patohwan sapwellimatail government wet, uhdahn pahn anahne utuht pene rasmu government, pwe kitail en kak kakairada sapwellimatail seri kan, oh soahng kan koaros me pahn sewese kairada sapwellimatail government. Lepin lahs riau ni patohwan, patohwan tuhkehn wahr kin tukutuk wahr sehse. Dahme pahn mie ren keren, pahn ehuong irail akan me papahkier kempa wet sangehr ansou me sohte keren rahnwet, oh sen kak pil kadaurala sapwellimatail wahr patohwan kempa kamarain oh keriaun lepin mahsen, lepin kahs, patohwan tehtehn kupwur, iei angin kehlap, Maing ko, kitail koaros pahn sawas nan, kitail koaros mie atail stake nan education board. Kitail dehr kin kiht Koht me pahn papah kumwail nan education board me pahn pwukoahki apwahpwalih peidahn sapwellimatail seri kan. Ahpw pwukoaho, kitail koaros sapwellimaniki, kitail koaros wia pahpa nohno, oh kitail koaros wia mehn kahlemengih sapwellimatail seri. Eri I pahn inoukihdi pahn kupwuramwail rahnwet, sapwellimamwail sounpapah menet pahn wia wahn tungoal kak koaros, kak sewese tohndoadoahk en kempa kamarain wet, oh nantihong wahn kak koaros, oh nan soahng kan, program kan, service kan me wiawi nan education mwahu, kahrepe, ambulance mwahula pahn. Iei met mwotomwot me I patohwan. Kepina mahsanih me kapahrek reirei de pil kapwung. Ele rasehng kalahngan. Maing ko, iei met akan audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Kalahngan en kupwuren koaros oh kaselehlie.